Español English. A dos millones y medio de años luz de distancia, oculto tras el denso velo de nuestra propia neblina interestelar, hecha M31, la galaxia de Andrómeda, un insaciable monstruo espiral que alberga más de un billón de estrellas ardientes y un núcleo turbulento dominado por un agujero negro supermasivo voraz. 2.5 million light-years away, hidden behind the thick veil of our own interstellar haze, lurks M31, the Andromeda Galaxy, an insatiable spiral monster harboring over 1 trillion burning stars and a turbulent core dominated by a ravenous supermassive black hole. Aunque la enigmática energía oscura está implacablemente el tejido del espacio-tiempo, aislando a la inmensa mayoría de las galaxias en archipiélagos cósmicos solitarios, Andrómeda y nuestra Vía Láctea están inexorablemente unidas por un puente invisible de materia oscura y una atracción gravitational colosal que desafía la expansión del universo local. Although enigmatic dark energy relentlessly stretches the fabric of spacetime, isolating the vast majority of galaxies into solitary cosmic archipelagos, Andromeda and our Milky Way are inexorably bound by an invisible dark matter bridge and a colossal gravitational pull that defies the expansion of the local universe. Devorando el abismo intergaláctico a la vertiginosa velocidad de 110 kilómetros por cada segundo que respiramos, esta gigantesca estructura cósmica ha dejado de ser una simple maravilla telescópica para convertirse en nuestro reloj de arena, marcando los milenios hacia un cataclismo ineludible que alterará permanentemente la arquitectura de nuestros cielos. Devouring the intergalactic abyss at the breakneck velocity of 110 kilometers for every second we breathe, this gigantic cosmic structure has ceased to be a simple telescopic marvel to become our hourglass, ticking down the millennia toward an inescapable cataclysm that will permanently alter the architecture of our skies. Observaciones espectrográficas recientes del telescopio espacial Hubble han arrojado una revelación verdaderamente escalofriante. Las ondas de choque preliminares de esta titánica fusión ya están sobre nosotros, los inmensos halos esféricos de gas ardiente y ionizado que envuelven a ambas galaxias han comenzado a chocar, fusionarse y sangrar radiación en lo más profunda y gelida oscuridad. Recent spectrographic observations from the Hubble Space Telescope have yielded a truly chilling revelation. The preliminary shockwaves of this titanic merger are already upon us. The immense spherical halos of burning, ionized gas enveloping both galaxies have begun to clash, merge, and bleed radiation into the deepest, freezing dark. En las eras venideras, a medida que esta danza macabra se acelera exponencialmente, la familiar y pacífica banda platida de la Vía Láctea será brutalmente deformada por inmensas fuerzas de marea, llenando nuestro firmamento con el brillo cegador y aterrador de un billón de soles alienígenas que invaden nuestro territorio sagrado. In the coming eras, as this macabre dance accelerates exponentially, the familiar and peaceful silver band of the Milky Way will be brutally warped by immense tidal forces, filling our firmament with the blinding, terrifying brilliance of a trillion alien suns invading our sacred territory. Sistemas planetarios enteros serán arrancados de sus órbitas y catapultados al oscuro exilio del espacio intergaláctico, mientras que gigantescas nubes de hidrógeno molecular colisionaran violentamente, detonando tormentas de fuego estelar, pero justo cuando los dos abismos supermasivos centrales comienzan su letal y definitiva espiral de la muerte, desatando un infierno de radiación gamma sobre los mundos sobrevivientes. Entire planetary systems will be ripped from their orbits and catapulted into the dark exile of intergalactic space, while gigantic molecular hydrogen clouds collide violently, detonating firestorms of stellar formation. But just as the two central supermassive abysses begin their lethal, definitive death spiral, unleashing a hellscape of gamma radiation upon the surviving worlds. Gemini Berkata. Actualmente, nos separan 2,5 millones de años luz de un frío y oscuro vacío cósmico. Currently, 2.5 million light-years of cold, dark cosmic void separate us. Pero este vasto abismo se está encogiendo a una velocidad verdaderamente asombrosa. But this vast abyss is shrinking at a truly astonishing speed. Andrómeda se precipita hacia la Vía Láctea a más de 400.000 km/h, sin piedad ni desvío.
Andromeda is rushing toward the Milky Way at over 400,000 kilometers per hour, without mercy or detour. A esta increíble velocidad, podrías viajar desde la superficie de la Tierra hasta la Luna en menos de una hora. At this incredible speed, you could travel from the surface of the Earth to the Moon in under an hour. ¿Qué fuerza colosal es capaz de arrastrar estructuras cósmicas tan masivas a través de las profundidades del universo? What colossal force is capable of dragging such massive cosmic structures across the depths of the universe? La respuesta yace en un andamiaje invisible que teje el cosmos, la materia oscura. The answer lies in an invisible scaffolding that weaves the cosmos together, dark matter. Ambas galaxias están envueltas en halos gigantescos de esta sustancia misteriosa, radiando mucho más allá de sus discos estelares visibles. Both galaxies are engulfed in gigantic halos of this mysterious substance, radiating far beyond their visible stellar disks. Aunque nuestros telescopios no pueden verla, su inmensa gravedad actúa como un puente inquebrantable, tirando inexorablemente de ambas islas estelares hasta unirlas. Though our telescopes cannot see it, its immense gravity acts as an unbreakable bridge, inexorably pulling both stellar islands together. A medida que la brecha intergaláctica se cierra, el primer contacto real no será un choque de estrellas, sino de gas ardiente. As the intergalactic gap closes, the first real contact will not be a crash of stars, but of burning gas. Las atmósferas invisibles de ambas galaxias, vastas coronas esféricas de plasma hirviente, ya han comenzado a rozarse en la oscuridad del espacio. The invisible atmospheres of both galaxies, vast spherical coronas of boiling plasma, have already begun to brush against each other in the dark of space. En aproximadamente 4.000 millones de años, la inmensa silueta de Andrómeda dominará por completo nuestro cielo nocturno. In approximately 4 billion years, the immense silhouette of Andromeda will completely dominate our night sky. Dejará de ser una mancha espectral borrosa para convertirse en una espiral amenazante, cruzando el firmamento con 1 billón de soles extraños. It will cease to be a blurry spectral smudge, becoming a threatening spiral, crossing the firmament with 1 trillion alien suns. Sin embargo, la astrofísica nos dice que el espacio es tan asombrosamente vasto que, cuando los discos galácticos finalmente se atraviesen, las colisiones estelares directas serán casi imposibles. However, astrophysics tells us that space is so staggeringly vast that, when the galactic disks finally pierce one another, direct stellar collisions will be almost impossible. Las estrellas pasarán velozmente unas junto a otras como fantasmas solitarios en la noche. Stars will swiftly pass by one another like solitary ghosts in the night. Pero la verdadera violencia de este evento no radicará en los impactos físicos, sino en la implacable guerra gravitacional. But the true violence of this event will not lie in physical impacts, but in the relentless gravitational war. Gigantescas nubes moleculares de hidrógeno colisionarán de frente, comprimiéndose y colapsando bajo una presión extrema. Gigantic molecular clouds of hydrogen will collide head-on, compressing and collapsing under extreme pressure. Esta inmensa fricción encenderá una frenética tormenta de nacimiento estelar, un estallido masivo de luz ultravioleta que iluminará el caos galáctico. This immense friction will ignite a frenzied storm of stellar birth, a massive burst of ultraviolet light that will illuminate the galactic chaos. Mientras las despiadadas fuerzas de marea cósmica comienzan a desgarrar los hermosos brazos espirales, la gravedad torcerá y deformará la estructura misma de la Vía Láctea. As the ruthless forces of cosmic tides begin to tear apart the beautiful spiral arms, gravity will twist and warp the very structure of the Milky Way. Nuestro propio sistema solar podría ser arrojado a las frías afueras del nuevo campo de batalla, o empujado peligrosamente hacia el abismo central. Our own solar system could be flung out to the cold outskirts of the new battlefield, or pushed perilously toward the central abyss. Porque en el núcleo oscuro de cada galaxia, un agujero negro supermasivo acecha en silencio, esperando su momento. Because in the dark core of each galaxy, a supermassive black hole lurks in silence, waiting for its moment. Y a medida que la danza gravitacional obliga a estos dos monstruos devoradores a acercarse sin remedio, el verdadero cataclismo. Annas de gravitational dance forces tese to devouring monsters closer together without remedy, the true cataclysm. Gemini Burkata. A medida que las dos gigantescas espirales se acercan, la danza gravitacional se vuelve caótica. El cielo nocturno,
visto desde cualquier mundo que sobreviva, se transformaría en un lienzo de destrucción espectacular y una belleza aterradora. As the two gigantic spirals draw closer, the gravitational dance becomes chaotic. The night sky, seen from any surviving world, would transform into a canvas of spectacular destruction and terrifying beauty. Los delicados brazos espirales de ambas galaxias, antes prístinos y maravillosamente ordenados, comienzan a desgarrarse. Enormes cintas de gas, polvo y estrellas son arrojadas violentamente hacia el vacío intergaláctico, formando lo que los astrónomos llaman colas de marea. The delicate spiral arms of both galaxies, once pristine and marvelously orderly, begin to tear apart. Enormous ribbons of gas, dust, and stars are violently flung out into the intergalactic void, forming what astronomers call tidal tails. Pero esta inmensa destrucción es también una cuna de creación sin precedentes. Las vastas nubes de gas hidrógeno, al chocar a millones de kilómetros por hora, se comprimen intensamente bajo una presión inimaginable. But this immense destruction is also a cradle of unprecedented creation. The vast clouds of hydrogen gas, colliding at millions of kilometers per hour, are intensely compressed under unimaginable pressure. Este choque colosal enciende una era de formación estelar desenfrenada. Millones de estrellas nuevas, masivas y de un azul deslumbrante, nacen simultáneamente en un estallido cósmico, iluminando la creciente oscuridad con el fuego radiante de una juventud efímera. This colossal clash ignites an era of rampant star formation. Millions of new stars, massive and blindingly blue, are born simultaneously in a cosmic starburst, illuminating the growing darkness with the radiant fire of an ephemeral youth. Sin embargo, estas gigantes azules consumen su combustible nuclear rápidamente. En un abrir y cerrar de ojos a escala cósmica, estallan en supernovas, sembrando el caos con ondas de choque que barren implacablemente los restos de nuestra antigua galaxia. However, these blue giants consume their nuclear fuel rapidly. In the blink of an eye on a cosmic scale, they explode in supernovae, sowing chaos with shockwaves that relentlessly sweep through the remains of our ancient galaxy. Mientras los suburbios galácticos se retuercen en un torbellino de luces agonizantes, el verdadero peligro acecha en el centro. Los dos brillantes núcleos galácticos, densamente empaquetados con sistemas estelares ancestrales, caen en espiral el uno hacia el otro. While the galactic suburbs writhe in a whirlwind of agonizing lights, the true danger lurks in the center. The two glowing galactic cores, densely packed with ancient star systems, spiral inward toward one another. En el corazón ardiente de cada núcleo se esconde un monstruo insaciable, un agujero negro supermasivo. El nuestro, Sagitario A, y su homólogo mucho más grande en Andrómeda, están ahora atrapados en una danza mortal e ineludible. At the burning heart of each core hides an insatiable monster, a supermassive black hole. Ours, Sagittarius A, and its much larger counterpart in Andromeda, are now locked in a deadly, inescapable dance. La implacable fricción dinámica roba su energía orbital. Se acercan más y más, deformando el tejido mismo del espacio-tiempo a su violento paso. La colisión definitiva de estos dos oscuros titanes es inminente, y con ella, relentless dynamic friction robs their orbital energy. They draw closer and closer, warping the very fabric of spacetime in their violent wake. The ultimate collision of these two dark titans is imminent, and with it, Gemini Burkata. Amegita que el polvo cósmico se asienta tras miles de millones de años de caótica danza gravitacional, emerge una nueva estructura verdaderamente monumental en el vacío del espacio. As the cosmic dust settles after billions of years of chaotic gravitational dance, a truly monumental new structure emerges in the vacuum of space. Las dos majestuosas galaxias espirales, la Vía Láctea y Andrómeda, con sus icónicos brazos giratorios, han perdido su forma original para siempre, disolviéndose en una bruma de luz incandescent. The two majestic spiral galaxies, the Milky Way and Andromeda, with their iconic swirling arms, have lost their original shapes forever, dissolving into a haze of incandescent light. En su lugar, ha nacido, Lactomeda, una gigantesca galaxia elíptica sin rasgos distintivos, ardiendo con el brillo combinado de billones de estrellas recién nacidas y antiguas compañeras estelares.
In their place, Milkomeda is born, a gigantic featureless elliptical galaxy, burning with the combined brilliance of trillions of newborn stars and ancient stellar companions. Pero que pasara con nuestro hogar, la Tierra y nuestro sistema solar, durante esta colosal fusion de dimensions inimaginables. But what will happen to our home, Earth and our solar system, during this colossal merger of unimaginable dimensions? Afortunadamente, las distancias físicas entre las estrellas individuales son tan asombrosamente vastas que las colisiones estelares directas son estadísticamente improbables, casi impossibles. Fortunately, the physical distances between individual stars are so astonishingly vast that direct stellar collisions are statistically improbable, almost impossible. Nuestro Sol, que para entonces será una estrella gigante roja anciana que ya habrá consumido a la Tierra, simplemente será arrojado a una nueva y solitaria órbita en los fríos suburbios de esta nueva galaxia. Our Sun, which by then will be an elderly red giant star that has already consumed the Earth, will simply be tossed into a new, lonely orbit in the cold suburbs of this new galaxy. El cielo nocturno, visto desde la perspectiva de cualquier planeta sobreviviente en ese futuro lejano, sería completamente irreconocible, dominado por el brillante, inmenso y denso núcleo del lactómata. The night sky, seen from the perspective of any surviving planet in that distant future, would be completely unrecognizable, dominated by the bright, immense, and dense core of Milkomeda. Debemos recordar que esta colisión inminente no es un evento de muerte cósmica y destrucción sin sentido, sino un poderoso motor de profunda transformación y renacimiento galáctico. We must remember that this impending collision is not an event of cosmic death and senseless destruction, but a powerful engine of profound transformation and galactic rebirth. Las galaxias crecen, evolucionan, se desgarran y se fusionan a través de los eons. Es el latido del corazón y el ritmo natural del universo espectacular que nos rodea. Galaxies grow, evolve, tear apart, and merge across the eons. It is the heartbeat and the natural rhythm of the spectacular universe that surrounds us. Desde la explosión inicial del Big Bang hasta la oscuridad lejana del tiempo futuro, la gravedad cósmica esculpe implacablemente obras maestras sobre el tejido eterno del espacio y el tiempo. From the initial explosion of the Big Bang to the distant darkness of future time, cosmic gravity relentlessly sculpts masterpieces upon the eternal fabric of space and time. Somos simplemente testigos privilegiados y efímeros observadores en un cosmos que es infinitamente dinámico, adorador y asombrosamente hermoso a la vez. We are merely privileged witnesses and ephemeral observers in a cosmos that is infinitely dynamic, terrifying, and breathtakingly beautiful all at once. Gracias por acompañarnos en este épico y revelador viaje a través de los misterios del espacio profundo y el tiempo infinito. Thank you for joining us on this epic and revealing journey through the mysteries of deep space and infinite time. Esto ha sido el mundo de Planeta Curioso, donde el universo infinito y su destino nunca dejan de asombrar y desafiar nuestra imaginación. Hasta la próxima aventura estelar. This has been the Curious Planet World, where the infinite universe and its destiny never cease to amaze and challenge our imagination, until the next stellar adventure. 6 Escenas Visuals/6 Visual Scenes. Photorealistic 16:9 NASA quality cinematic shot of two swirling spiral galaxies completely losing their structural shapes in a massive cloud of incandescent cosmic dust and glowing newborn stars. Photorealistic 16:9 ESA quality image of Milkomeda, a gigantic, featureless, glowing elliptical galaxy dominating the deep black void of space with a brilliant golden white core. Photorealistic 16:9 NASA quality rendering of a bloated red giant star, resembling a future dying sun, drifting solitary against a backdrop of dense, unfamiliar and vibrant star clusters. Photorealistic 16:9 cinematic view from the surface of a barren, rocky alien exoplanet, looking up at a night sky overwhelmingly illuminated by the massive, luminous core of an elliptical galaxy.
Photorealistic 16:9 NASA/ESA quality wide-angle shot of a majestic cosmic web of glowing interstellar gas and gravity waves pulling ancient star clusters together into a beautiful, chaotic galactic merger. Photorealistic 16:9 cinematic shot tilting down from a breathtakingly bright, star-filled deep space panorama to reveal the subtly glowing title, Curious Planet World, floating in ethereal cosmic dust.